Yɛlli ŋɔ nyɛla yɛl timsili. Di piligu daa pilila tiŋ yuli booni Bimbila. A ŋmala ʒiri, ʒiŋmari n-nya paɣa ŋun nini guuri ka gbaɣi ni o gu saɣiŋ o binguriŋ ŋɔ. Naa ku bia maa niŋ loori ni ku o n-kaba ku o ka zaŋ o ka zaŋ o ka boli ma ka n kaai ti nya maa n bɛ nya di niŋ shɛm. Mɔɣisi maa ku bia maa? A a bɔhi ka zaŋ o Mɔɣisi ti jɛri la, wula mana ku o? Di zooya ka yɛlli paai sala, ka di nyabili ti yila o ʒinɛli ni na. Din mi nyɛ a yɛli muɣisirili, n duu m-bala ka m be di puuni, ka kuhi di nyaaya, ka a ti chaŋ ti zaŋ a kaapɛra ni bɛ kabi duu ŋɔ. Bɔ ka a kpe a ti nya? A ku kuri shɛli ŋɔ maa ka di bi muɣisi ma, daliri ŋɔ ka a bɔri ni di muɣisi. Yɛlli ŋɔ daa piliya ka mali dabiɛm. Dagbamb n-yɛliya ni binchɛra so gali, ka lan tom yɛliya ni kpahichɛra so dundo yaɣu. Bilim ka yi yɛri ŋɔ maa, a nya o ni beni ka yi bi nya o bukaata ŋɔ maa, o yi kani zuŋɔ zaa takahi ni di nya. Yɛlimaŋli yɛra, yi niŋ ti aliheri pam, to amaa m biɛli lee bi pali alikauli. M pun naŋ zuɣu a ʒiya ninkuuya pam ka diɛma ka o nini kuui. Naŋ zuɣu paɣ o so n-yɛn nyɛ o. M mi o mi, m pun naŋ zuɣu o ninkuuya pam, a ʒiya ninkuuya pam. Naŋ zuɣu a ʒiya ni tooi kabi dunia ni. To amaa lala n-nyɛ li ka di faako daa ku lahi tuɣiya na di ni daa niŋ ka di lu nolɔri bila goli puuni. Ka zuŋɔ Abijɛli yi kpɛrila ŋɔ, ka ŋun naa lan yɛli ni ti bom tirank ni ni karanti ni chɛ ŋmahiŋmahi kum ŋɔ n-zaŋ niŋ tirank ŋɔ ni n-zaŋ ti lahi n-dolisi kom. Tuduna ŋɔ linjimanima mini ti nayiya gandammoya kpaŋmaŋ daa nyɛla din yi polo ti yɛlli ŋɔ puuni. Wuna daa laɣim di ʒiri ʒi timsa, ka nyin ti leei yuli ni man bi simsa. Ti ma chɔɣu be ka a ti ma nyimsa, kaman ku tooi fɔbili ni yɛtɔɣisa. Ma ni zuɣusimli garidan, ma shɛŋ yi nyaŋ ŋɔ ka m baŋ. Ma yɛla m mi yi ko guura, ma